fell-awen. Ass-a d tameɣra n tjaḥlit, yersa-d akk tulawin akken ma llant. Ass-a d ass n tmeɣra, d ass n lfuruḥ n tqendurt. Ass-agi mennaɣ-as ayen yelhan i yal tameṭṭut anda tella, di rebɛa tɣemmar n ddunit. Surtout tamurt ur nessin ara d acu i tesɛa lqima tqendurt, surtout tinna ilaq ad tt-tissin, parce que taqendurt tesɛa lqima, mačči d tinna i iḍurren neɣ d tinna i ccɣel ur nettṣir ara, d tinna yeṣṣren. Tesɛa tawaṣra, en même temps telha, mačči d tinna ad d-tiniḍ diri-tt neɣ akka. Ass-a nebɣa ad s-nerr lqima nettat i tqendurt-agi n Leqbayel, nekkini ar ɣur-i telha. Ɣas mecṭuḥ akka, mais nekk ar ɣur-i telha, tesɛa lqima, tesɛa lfayda. Aṭas n lecɣal ad d-tefk lqima gar yergazen d tulawin. Tura taqendurt tecciɛa, tzemreḍ ad tt-terseḍ ar tmeɣra, tzemreḍ ad tt-terseḍ ar lxedma, tzemreḍ ad tt-terseḍ s ayen i k-yehwa, axaṭer nettat teṣṣer, mačči ḥaǧa akken ad d-tiniḍ ur yeṣṣir ara, teṣṣer aṭas. Yernu ad s-nini, anda ma llan lɣaci ur tt-yettrusun ara, ccɣel ẓẓayet i wakken ad tt-rsen, ma ilaq ad tt-rsen, taqendurt telha. D Dalila daɣen-nni i ɣ-d-iheggan leqdic-agi, akked cekkreɣ tin Nadia. Tata Nadia, i ɣ-d-iheggan l'association-agi, Agraw. Daɣen-nni aṭas n leqdicat i nexdem, aṭas n lecɣal, nɛawen ṣṣḥab rraḥa, ken-yeɛǧeb lḥal. U tikkelt taneggarut, ad ɣ-ẓren akk imawlan-nneɣ nexdem annect-agi, lḥirfa nekk ad tt-id-ǧǧeɣ ɣer ɣur imawlan-iw, d yemma d baba, akked tata Dalila, akked tata Nadia, mennaɣ-asen ṣṣḥab rraḥa. Ubayen.